ma l'hai messa lì per saltarla via o è certo canta a sto punto canta canta ma va benzina fa niente canta canta non succede niente con la moto qua guarda canta canta Galletola, il mio galletola è mai a casa Muoio, muoio, muoio per te il mio galletto Muoio, muoio, muoio per te morirò Io non devo, no, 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 non te la do No, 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 non te la do perché mamma non può Io non, no, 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 non te la do No, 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 non te l'amore, perché l'amore non può. Guarda, neanche con la benzina sulla lingua hai smesso, perco diavolo, è proprio...